وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, ламаз Ӏаддитина волчун хьукум хӀун ду аьлла. Ламаз Ӏаддитина волчунна хьукум, иза керста ву. Цо урс хьакха йолу хӀума яа мегар дац, и велча лийчо мегар дац, марчо хьарчо мегар дац, я бусалбанех кешнашка дӀавалла мегар дац, боху Ӏеламчу наха. Ша вешта Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, ламаз Ӏаддитинарг керста ву я вац аьлла. Цхьаболчара нагахь санна ша и дан дезаш хилара, цо тӀелоцуш хилчхьана, вуьшта цо ламаз ца дарх иза бусалба хуьлу боху. Амма гуттар а нийса дерг, والله أعلم, иза бусалба ца хилар ду. ХӀунда аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Вайний царний юкъахь болуш болу барт иза ламаз ду. Ткъа мила валахь и ламаз Ӏаддитинарг, иза цо керстаналла дина. Цу хьадисанна, иштта кхидолу аяташна тӀе а тевжина, «فمن تركها فقد كفر» аьлла долу кхин аят ду, аьлча кхин хьадис ду, Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла. ТӀаккха иштта кхин аяташ ду, тӀаккха «أقاموا الصلاة» аьлла, ламаз дина цара аьлла. Аьлча Дела цхьаъ веш юнехь ламаз олий, Дала тӀетотта, тӀедоьхки цунна. Цо хӀун гойту аьлча, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа ламаз дан дезаш хилар, мила валахь и ламаз ца деш верг, тӀаккха и керста хуьлу. Ша ламазца йоьзна ю кхидӀа йолу мел йолу дика Ӏамал. Нагахь санна ламаз къобал хиллехь, кхидӀа йолу дика йина йолу Ӏамал къобал хуьлу, ламаз деш вацахь, тӀаккха къобал ца хуьлу. Цундела цхьа а шеко яц, ламаз я ца дезаш Ӏаддитина хуьлийла цо, я дог ца дохуш Ӏаддитина хуьлийла цо, я муьлхха цхьана бахьанашца Ӏаддитина хуьлийла цо, ламаз цо дан дезаш ду, и ца динарг керста хуьлу. Ламаза атталгӀа чехка боьдуш болу тӀамехь а Дала дита магош дац. Мел чехка баьлла боьдуш болу тӀамехь а Дала ламаз дита магош дац. «رجالا أو ركبانا» боху Дала. Я когаш тӀехь дина, я голаш тӀе хӀоьттина дина, муьлххачу агӀор кепара дина а ламаз дойла аша. Ламаз тӀера маца долуш ду хьуна аьлча, я цомгуш, я кхетам чуьра ваьллехь, я и динехь цо, я и кхелхинехь. Кхин цхьаллиг цхьа агӀо яц ламаза шена тӀера долуш. Цундела доцца аьлча, ламаз Ӏаддитинарг, иза тӀаккха эцу хьадисана, аяташна тӀе а тевжина керста хуьлу, ша бусалба хила лаахь, цо иза хила веза ламаз деш. Эцу кепара цхьаволчо марха кхобу ламаз ца деш, цуьнан я марха дац къобал, иза эрна меца Ӏаш ву. والله أعلم.